Oke, selamat bertemu kembali ya, sobat YouTube semua! YouTube dengan ketemu abu duan TV ya. Halo sobat YouTube semua, selamat bertemu lagi. Terima kasih yang baru gabung ya, baru menemukan channel ini. Selamat datang! dan buat sobat-sobat semua yang biasa sering atau uh, selalu mengikuti terima kasih ya. Semoga sehat selalu semuanya dan sukses ya. Amin. Nah ini saya berada di jalan apa ini? Jalan Angela ya, Jalan Angela yang menuju ke Kebun Pedes ini. Ya berada di tataran daerah Baros ini. Nah, ini pemukiman warga dan di sini juga banyak perumahan-perumahan. Ini ada perumahan apa namanya? Taman Genting Puri Baros, Taman Genting Puri Baros. Saya tidak masuk ke Taman Genting Puri, saya langsung ke sini aja. Saya mau lewat jalan apa? Nanti jalan Cibuntu. Hmm. Saya mau pulang, ya. Mau pulang ke rumah, nah, coba lewat jalan ini aja, karena kalau lewat jalan yang biasa, udah sering. Sekarang ini ke daerah ini banyak perumahan-perumahan, jadi perkembangannya sangat pesat, ya. Banyak perumahan-perumahan nah, ini, kucingnya silahkan lewat. Perumahan Saina apa? Ini perumahan juga, ada yang kosong, tanahnya Dubai masih banyak yang kosong juga. Ini kan belum dijual ya, sama pemiliknya dibiarkan menjembrung gitu kan, banyak pepohonan yang besar. Masuknya daerah perpustakaan ini apa ini? Nah, ini saya mau masuk ke sini nih. Ambil kiri. Kemana aja tembusnya nanti saya ikuti lah. Oke. Okay. Iya ini Cibuntu kayaknya nanti tembusnya dibelokan ini kalau nggak salah ya. Ini ada perumahan juga ini. Pesona Mayanti. Pakai gerbang, mungkin ada penjaganya. Karena banyak juga unitnya perumahan. Cuma jalan ke sini seperti ini nih, ada genangan air yang belum orot ya, karena di sini memang hujan terus. Ya, mungkin kalau lagi pas hujan gede ini pasti ke sini tuh banjir, soalnya nggak ada drainase tuh ya, nggak ada pembuangan air atau saluran air di pinggir jalan itu kan seharusnya ada, jadi air itu tidak tumpah ke jalan, makanya bisa dipastikan kalau hujan. Di situ air itu tumpah ke jalan. artinya nah, ada drainase cuma di oh ada dikubur. Di bawah tuh kadang juga kan atau namanya macet kadang-kadang. Kadang ada sempit gitu. Ah, aja nih. Jadi ini jalan Cibuntu kalau nggak salah. Tembus deh ke jalan Garuda. Nah, jalan yang biasa saya lalui. Saya ambil kanan ya. Saya ambil kanan. Nah, sambil sini nih. Oke, dilanjut. Kalau ke sini sering ya lewat sini. Baru berapa saat saya mengupload di jalan ini. Jalan Garuda ya, menuju ke Jalan Sarasa. Saya enggak masuk yang gerbang ini. Saya masuk ke gerbang sana aja. Saya masuk sini nih ke Haidar. Bisa nggak masuk lewat situ? Saya maunya lewat sana aja, lewat pintu atas. Cuaca lah, hari hari ini tuh cerah ya, ini malam minggu, malam yang panjang malam yang asik buat pacaran gitu tapi ya kalau saya nggak pacaran saya ngasuh cucu aja <laughs> tapi nggak ada juga sih saya anak nggak ada cucu nggak ada pada jauh kok saya tinggal sendirian gitu Cibungur, ini Sukaraja, Cianjur, Bandung, pusat kota akhir itu Bogor, Surade ke kiri. Saya akan lurus karena saya akan menuju ke jalur Sukaraja. Kesananya sananya bisa ke Cianjur, bisa ke Bandung. Tapi saya nggak ke Cianjur, nggak ke Bandung, nggak ke Sukaraja, tapi saya mau pulang ke rumah. Seperti itu ya. Jadi bagi sobat-sobat yang mau mampir, ini daerah saya di sini ya. Kota Sukabumi, Ciberem ya. Nangela. Hmm. Masuk sini. Oh. oh. Nah, ini nama perumahannya Haidar Sentosa Residen. Gitu. Jadi kalau sobat-sobat yang nanti ada yang lewat ke atau apa, atau mau jalan-jalan di Sukabumi, Sukabumi Utara, Selatan ya, wilayah pantai. Kalau mau singgah ataupun jalan bareng Sampai di sini ya Oke sobat seperti itu rupanya video kali ini yang bisa saya persembahkan semoga terhibur dan terima kasih yang telah mengikuti dari awal ya sampai akhir semoga sehat selalu dan diberikan kemudahan dalam segala urusan ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.